Decida noche, como si fuera un tótem o una fogata, mango y de plátano maduro y salami a la plancha. Salami artesanal a la plancha en esta forma. Las llamas, la fogata, el tótem, como le quieras decir. Espero que te guste. Si quieres clase de cocina o chef privado en tu casa, pues me contratas. Si no, solamente deleítete. @zaire.li, YouTube, Zaireli, Facebook, Las Delicias de la Chef Zaireli. Verás cómo contratarme. Y si no, solo diviértete viéndome. Qué pena que te da hambre. A las personas que están lejos de mí, cada vez que me comentan que le da hambre a mis publicaciones, qué pena. Cocinen. Bendecida noche.